Ko ára, hoy, ohai David Galeano Olivera. Kuehe ohasáma, ayer ya pasó. Ko'ẽrõ ndajaikuaái, mañana es un misterio. Kóva niko ñande ára, este es nuestro día. Ñane ko'ẽ jey, amanecimos de nuevo. Ko árante pe añeteguáva, solamente existe este momento. Upévare, por eso, ejetepyso, desperezate. Emomorã ko ára, admira al día. Emomaitei kuarahýpe, saluda al sol. Eikove ko ára, vive hoy. Emba'apo ko ára, trabaja hoy. Eporopytyvõ ko ára, ayuda hoy. Eporoñyrõ ko ára, perdona hoy. Eporohovasa ko ára, bendice hoy. Epuka ko ára, ríe hoy. Emomba'eguasu erekóva, valora lo que tienes. Eporohayhu ko ára, ama hoy. Evy'apavẽ ko ára, sé muy feliz hoy. Egueroayvu tekove, celebra la vida. Iporãporãvéva tanemba'e, que lo mejor sea tuyo. Teremoañete nde kerayvoty, que tus sueños se realicen. Terehasaporãite ko ára, que tengas un hermoso día. Tesãi, mborayhu ha py'aguapýpe, con salud, amor y paz.